Nek lai in hong en en, tua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah panna la sa khawm ding, tun lo pawipi sungah. Hih leitung pan vantungah ka lento ni ciangin, hong tangpa vangliatna tawh mitphiat kal ka leng ding. Leitung mangpha ci-in aw nuam sensen teng pawl, Halleluiah, Halleluiah ci-in panna la sasa ding. Hong panto khawm tung pan ngakla in hong en en, tua gun gal pekpek a, kham khuapi nuam sungah panna la sa khawm ding, tun lo pawipi sungah. Kei leh tuni takin Upa Thang Boi i pianna pa Pu Sum mate, tua nusiatna huhau in pawlpi min tawh mate hehnep thapiakna hun a kipan hi ni. I hun paidan ding tawm khat hong ngen ning. Kipatna Lai Siangtho mun khat kong sim ding a, tua khit ciangin kipatna thungetna kei mahmah in kong nei ding hi. Tua khit ciangin innteekte hun awng i pia ding a, tua khit ciang la ahi zong mate a om bangbang innteek hun thuzaksakna mate, tua khit ciang la om bangbangin zom lecin uh maw. Tua khit ciangin innteek a ding thungetsakna, innteek a ding thunget ma-in mate la khat i din lamin sa-in, tua khit ciangin innteek a ding thungetsakna, Sia Cin Cin a om na? A om pak kei le mate Sia Kap in mate innteek a ding thungetsakna hong neisak le cih hi pan i cial hi. In tua khit ciangin hehnep thapiakna hun hi ding a, tua khit ciang hehnep thapiakna hun hi ding a, tua khit ciangin hun zawh lungdam kohna siapa in zopsak suak ve le mate in, tua danin i hun a pai hi ni. Lai Siangtho mun khat in sim ning. Hebrew a lian 13, a neu 14. Eite a dingin hih leitung a kip khuapi um lo ahih manin a hong piang lai ding khuapi a zong i hi hi. I simkhiat a nungta Pasian kammal tuni-ah a dah a kap a tate hehnepna Lai Siangtho hong hi ngiat ta hen. I Pu Pum ahih leh mate, amah a hampha ci ni maw, amah pen tawntungpa kiang, tawntung khuapi amah a pai a zuatsan ta ahih manin, hih lai-ah mate, a nu Sia Thang Boih, Upa Thang Boih te innkuan mahmah mate, Topa Kha Siangtho in hong hehnem ngiat ta hen. Thu ngen ni. Itna sangbelh tawh hong it a, a nungta kong biak uh Topa Pasian. Pa aw, tuhun tu laitak mah in zong, Topa aw, hih lai-ah um, aw, Upa Thang Boihte innkuan le a u a nau a dah Topa, tu laitakin Topa aw, na pawlpi in Topa hehnep thapiaknate, hunte hih bangin hunpha nong ngah kiksak manin zong lungdam kong ko uh hi. Pa Pasian, nangman hih hun sungah Topa, aw a dah a kap na tate Topa, na Kha Siangtho in Topa nangman hehnem giat inla, aw tuni tan ciang mah dong Topa, aw nangman ngumpih a nung kalsuanpih manin zong na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw hih kihehnepna hunte ah Topa nangman a patna a laizang a tawp dongin Topa ngualzawhna tawh nung makaih ding utin, aw hih ka hun ka vai khempeuh uh sihna pan a thokik Nazareth khuami Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi. Sang kong biak Pa Pasian aw. Amen. In i hunte tua kong ngen danin mawte a banbanin a khat khit khat in zomto unla, tun inntekte mawte hun awng a pia pah hi ni. Kha le, tuni ka pa tungtang in ah hehnem dinga hong pai mimal kim khat ciat Topa in a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Lawm le gual a kuamah peuh, pawlpi mite, u le nau kuamah peuh nong om tak uh ciangin ah, ko a dingin ah pa it lo, pa ngai lo kuamah om kei mai mate. Ka kah ding nangawn hong mangngilhsak lawm le gual, pawlpi mite, u le nau kong neih khak manin ah nakpi takin ka lungdam ci a thakin lungdam hong ko masa ing. Ko nupa i hih zawhna le ko nupa i tha hong thuk ding hi leucin tuni kuamah hong pai lo kha in um ing. Ahi zongin ah kote tha hong thuk het lo in ah Pasian na zahtakna uh le na itna hang un ah kote tungah itna nong lak man un ah a thakin lungdam hong ko masa ngiat ing. Topa'n na gim na tawlna uh le na hun bei khempeuh Topa'n a thakin hong thuk kik ngiat ta hen. Ka pa tungtangah hih bangin bel a ding pak dingin kei zong kilamen nai keng maw? In a geel Pasian hi mawk in ah, Pasian in hi ding hi a cih leh ahi hi in, ei mihing i geelna hi leh bel khatvei Kawlgamah cidam taka ka nu ka pa tawh kithuah lai ding bel ko i geel hi maw? Ahi zongin ah mihing a bawl Pasian hi mawk in ah, i nuntakna aman hun a sak ciang hong la hi in ah, ei geelna pen a veka a hoih khin ahi loh lam mate a thakin phawk ing. Pasian geelna bek mah tawh a tangtung hi. Leitung ci le sa tawh ci leng ka pa pen zato khawng va tung man, zato ah zong a hun laptak ma va kilak man hi napi in, siavuante tungah damna om kei maw? Pasian kiang bekah damna om. I nuntakna pen Pasian khut sungah a om ahih lam pen a thakin phawk ing maw? A thakin phawk phapha ing. Hi in ka pa vai pen themkhat hong gen leng, ka pa pen ko ciah lai in ah cidam takin kikhawl thei. Ka pa a habul pen a nat thawt mahmah in ah tua tawh a zawng khalkhal pian a om hi in ah, ahi zong vak zo lo, bangmah hih zo lo cih dan hi lo, vakvak zo in ah an nek khawng hamsa a sa, tua bek hi in ah an neng khawng pai kha leh tua lai panin ah hamsa sa ahih manin ah tua an nek ding ciang bel khitui luang kei mah an ne hi in ah. Ahi zongin ah tua dan a hun hong pai toto ci mai nei, zatang nene in ah nuamtuam to zel hi in, tunung Taingen lam buai lai, Kawlpi lam hong buai sawm lai kei laitakin ah galtai in ah khualamah va ciah to in ah, khualamah kha li kha nga bang va om to maw, khualamah va tai to in ah, tua pan kha kua kha sung, kha kua kha beikuan ah hong ciahsuk, Kawlzang hong ciahsuk kik. Khua a om sung khawng bang bel Pasian thupha tawh a cidam mahmah maw, a cidam mahmah in aman zong nuamsa lel hi in ah, tua ciang Kawlzang ciahnopna lungsim khat hong nei vat in ah, hong kiphul tengtung ci mai nei, ciah nuam ing ci tengtung ahih ciang a ciahsak suk in ah, Kawlzang tun ciang amah zong hong thahat tak nawn lo, amah le amah zong kitheihna khat om ai tam hong ciah nuam pian in ah, tua teng tawh om om in ah, tam zong vak zo nawn lo maw. Hin lupna tungah ngak lah hi lo, inn kim inn paam ciangah vakvak zo hin. Tua dan ding pak a bel ko zong a lamen kha nai lo hi uh. Ahi zongin ah tua dan takteh a tomin hong kaito ziau leng ka lawmnu le ka nu nipi khuavak ni nasep man ciangah a kihoho lai uh hi inah, na pa an pia ning e ci khit ciangah ka lawmnute phone khia inah, tua ka nun ka pa an a piak pana ka pa hong tuk vat inah hong liphiat pian vat dan hi tuakin. Tua pan zato ah, zato va puak uh inah, zato pan inah amah zong hong noptuam, zong kiho thei, hong pau thei, hong pau hangin bel a aw kitel kei maw. Hopih ka hih ciang va lungleng ai tam. Aman zong a hih thei bangbang tawh pau mang inah, a aw khat a mal bel kitel lo inah hong hopih mang inah, a zing ciang zong na vak e, kihopih hong nuihsan kei inah, a zatui sutna phim khawng na dok khia mang ahih ciangah zana, pa nang naungek kisa na hiam lawmlawmte, i naulun, naulun ka ci uh ka ciah lai vua suak naungek, nau no khat om inah, naulun sangah naungek zaw hi mai ve taw, nang kingeksak ve taw, tua zatui phim khawng na dawhkhiat lawmlawm khawng kici inah kiciam nuih in, amah zong nui khakkhak inah, tua dan khawng kiho a dam dingah ko bel lamen. Hin ahi zong tua khit takteh a ni a ni a hong kiat mawk takteh kei zong ciah ding pen gel pian, ciah nuam pian. Tua ka kihoho laitak uh a amah lah hong kia tektek. Ka nu in lah hong ciah dah mai ve, i khuahun hoih lo tawh. A piang bangbang Topa deihna hi ding hi ven hong cih ciangin ah, tua dan a i leh zong ci-in ah ngaihsun kik in, ciah loh ding ka khensat ni uh, amau kiang sun nai khat pawl a, tua leh nu hong ciah lo mai ding maw leh ci-in hong ciah dah mai o leh a cih cianga, tua leh ciah loh ding khensat hi ngei, a piang bangbang no zong na omna uh kizo unla, ko zong ka omna mah vuah no na kizo nu ngei cih tawh kinusia in, tua zawh sawt lo a amau nitak nai 5 le langa, amau kiang nitak nai 5 le langa hong nusia vat hi inah, kal khat, kal khat dektak, kal khat phial a kem man hi ung maw zato ah. Hi in ahi zongin ah Pasian thupha tawh ka pa pen, ko zong ka hih theih zah un en ung maw, a tha om theih nading ahi zong bang lo tuamtuam na hi vaihawm ve vua ci-in vaihawmsak zel inah, sampiuh tawh aksa tui ahi zongin ah bang neng a tha om nading neng, nek le dawn tuamtuam an ne zo lo ahih cianga, a chui neng bang neng a nek theih ding na zonsak un cih teng tawh, tua teng a vaihawmhawm hi inah, ka pa bel hong khasia kei inteh cih ko nupa tungah maw. Hi in ka pa pen amah Pasian thu sungah zong nuamsa, Pasian a it ngiat le leitungah a zaidam ngiat khat hi. Tua ciangin ah leitungah amah zong, kei zong kimawl ka uk pen ka pa a sun hing maw. Ka pa a sun hing. Ka pa pen volleyball la uk, bawhlung suih la uk. Hi in ei khehek pipi khawngah bawhlung suih hang e, no khehek khawng inah inn khawng om sawm dedu ci-in ah khehek khawng le ei lo kuan nuam lo hi cianga, aman bel ei khehek pipi in zong lo kuan bawhlung mah suih veve hang ci zel inah, a zu a ham ma a zong amau a kimawl zo pawl mah hi inah, tua gah zong a kiat hi mai inteh maw. Ci dan hi inah amah zong mi zaidam khat hi inah, Pasian a it mahmah pa khat Topa in hong pia kha ahih manin ah, leitungah pa ka neih loh hang ka pa pen tu laitak Pasian kiangah vantungah nuamsa mahmah ding cih pen ko khamuang ung maw. Tua pen ka kihehnep mahmah na uh le ka tel mahmah uh thu khat hi maw. Hi inah Topa Jesu hong kum kik hileh, leitungah ka nuntak sungin Topa Jesu hong kum hileh, ka pan kei sang vankim lai-ah na dawn masa zaw ding. Ka pa le Topa Jesu na kimu masa zaw ding hi inah, tua khit takteh ko tawh a kimu pan ding maw. Hi in ka pa pen Pasian angah nuamsa inteh, amah zong an nek a gilkial teng om nawn lo ding, a hanat teng zong om nawn lo ding inah, an nek khawng hileh amah pen ei muh ding lau ahih cianga no sabuai tungah na nek vo, ken hih a nawlang ne ning hei ci-in ah aman tawm khat a nat pian sung teng, kam khat kam nih a nek sung teng a nawlah om in ah a nek theih pian cianga hong kihei zel in ah tua dan hi in ko muh ding nangawn a ut lo maw. In na sak kei ding khawng amah a ut lo. Ama thuak pen aman a thuak ziau ding dan ah aman tute, tate hong hehpih le hong it ngiat khat hi maw. Tua ciangin ah ka pate unau pan ka pa pen unau pasal thum lak panin ah a lai pen hi maw. A lai pen hi in ah amau ka papi in hong nusia khin in ah tun ka pa in hong nusia leuleu. Ka pa neu pasal teng lak panin ka pa neu in hong dampih lai in ah ka nite zong Pasian thupha tawh thum in hong dampih lai maw. Ka nipi ya Pirota teng in thei ni in ah Zatung nu maw, ka nipi tua hong dampih lai in ah ka ni neu ka pu Mangmang San i nu in hong dampih lai in ah ciang ka ni lai uh Tedim ah om in ah aman zong tua teng in hong dampih in ah Topa thupha hi. Amah pen kum 76 Topa in hong kepsak in ah leitungah kei kum bangzah nungta ding kithei lo mate. Ka sih ciangin ah kua teng in hong vui tam, kei koi lai ah ka si tam, kei bang ka ci tam cih ken thei lo. Ahi zong ka pa pen a it a ngai, khuapih tuipihte ama kiangah mi tam cih takah na tam e, zan hak la mi tam, khua pana mi tampi tak na pai, Kawlzang panin ah pawlpite ahi zongin kim le paam, u le nau teng na kim zihziah in ah ka pa pen kei bekin a it hi lo, ka lawm a gual, khuapih tuipihte in zong itpih in ah i biak Pasian in zong itpih maw. In ka lungdam mahmah zong tua hi ka kihehnepna pi le pa angah aman nuamsa ding hi cih pen ka kihehnepna pi hi. Ka pa ang nat sungin bel kei zong ka khitui luangluang. Sunin na sem leng ka khitui luang, nitak ka ciah ciang khitui luang thu ngetsak zel in ah. Ahi hang hong nusiat khit ciang, hong nusiat phone kiset laitak bel kap mah ing e. Ahi zong Topan David kumpipa tungtawnin ah tha khat hong guan in ah amah pen a si ta hi maw. David kumpipa a ta a sih ciangin ah amah pen a si ta hi. Amah kei kiang pai kik nawn lo ding hi. Kei ama kiangah a pai zaw ding hi mate. Tua pen ka mailam hi zaw ahih manin ah ka unau teng un ahi zongin ah, ka nu ahi zongin ah, u le nau a kuamah tekin tua tawh a kihehnem, ka kihehnem kim zawh ciang nading tua thungetna hong phawkpih unla. Ka paten pen kei hong ngekbawl deuh, hong ngekbawl deuh, hong it deuh uh maw. Tapa upa pen ka hihna tawh hong ngekbawl, hong it deuh in ah. Tua le ko nupa pen Pasian geelna tawh nau tu ciang nei nai lo ka hih manin ah amau pen hong vei deuh ve. In ka naute ahi zongin ah ka naute kei nuai-ah ka nau Sang Bawi in ta guk bang nei, ka nau Tumpa in ta thum bang nei. Pasal lak pana tu kua bang a mu ta e maw ka pa. Hi in ah ka sanggamnu ka u in lah ta thum bang nei, ta li bang nei in ah. Tua bangin ah sung pana piang tu tampi tak mah Topa nong musak in ah innkuan ka kimu ciang ko pawi bawl a bang kei maw. In daivo i kicih ding le deih taka tawlheu ma ki-awng hi in ah. Nidang in ah ko zin tung lai in ah inn sungah nupa kop thum om, tua le ka nau Tum tangval tawh. Sun nitak khawng an nek khit ka tut uh ciang kuamah kiho lo, tu temtam, a kamtam ngawp lua zong om tuan lo ka hih ciang ua, tu temtam in ah. Ahi zongin ah tutung ka ciah lian ciang daivo cih pen damtaka pau theih om nawn lo. Deihtak ma awng veng le paam tengin hong za in ah daivo ci ma deihtaka ki-awng hi in ah. Topan tua ciang dongah tu le tate tawh musak a mate. Pasian mai-ah, Pasian maipha hong musak a. a tute zong thupha pia ngiat zo a maw, Topa in a tu a tate hong musak ngiat pen ka pa pen mi hampha khat hi cih hih panin a thakin hong gen nuam ing. Hin gengen leng bei tuak kei mawk in ah hong theisiam un la, ka pa ni ahih manin ah hong gengen mai ning. Hin tu ban siah lah ka pa vai gen kik leng kuamah la ngaihpih man nawn lo ding ahih ciang maw, hong theisiam mai un la. Hin ah ko pen unau kua ka phakna lak vuah nga bangin hong nusia in ah, ko li a dam lai, ka ute pen ko a dam lai tengin a thei kha lo maw, ko tungsiah nga bangin hong nusia hi in ah. Tua ciangah ko a piang lai teng pen dawi haning kal kawm panin ah Topan damna hong pia hi a ci ngiat hi in ah. Hong tawng zong hong tawng ngei lo ka nu le pa in, hong sat zong sat ngei lo hi in ah, tua dan in ah kam khum tak tawh hong hopih bawi ci in ah, kei bang ka nu le ka pa in ka pa neute ka papite zong in ah hong sam le uh, Thang Boih ciang sam ngei lo, ka innsung min pen Ngaihpi ci, Ngaihpi hong sam uh in ah, a heh mahmah uh zong Ngaihpi ing ci, a lungdam uh zong Ngaihpi ing ci in ah, itna tak tawh hong sam hi in ah. Tua mah bangah tu ciang dong mi khat aw sang khat in hong aw sang vat leh, ken inn sungah tua dan za ngei lo ka hih ciangah heh pahpah thei e maw. Hi in ah, tua zah dongah nu le pa in aw khum tawh hong hopih khat hi in ah, nu le pa ngekbawlna a ngah ngiat khat hi in, tu ciangah Topan nu le pa itna zi nei zah dong mate, nu cing pa cing dong in ah nu le pa hong neisak ahih manin ah i biak Pasian minthang ta hen. Kei kiang pan kong gen ding tua zah hi, bialbawlsak ni, lungdam ing ei. Ken zong ka pa tungtang a mate tawm hong gen ning in ah, a masa in ah tuni a guahzu meikai mate khuavot thuak a hong pai a kuamah khempeuh tungah nakpi takin ah lungdamna hong ko ung cih hong gen masa nuam ing. Den ah ka U Thang hong gen mah takin ah ka pa uh pen a zaidam mahmah hi in ah, a mote hi ta leh, a tute hi ta leh, phesesu hi ta leh, kam khat mahmah zong aw sang inn sungah a zang ngei lo pa khat hi maw. Hi in ah aw dam mahmah tawh a hilh hi in ah, ka mangngilh thei lo pen ka pasal neih tungah hi leh, U Thang pen amah zong dawn thei hi in ah, khatvei pen kham lo mahmah ahih ciangah, eite hi leng, a kham sung mah kitawng gawp mate, kiko gawp in ah, ahi hang paupih se lo in ah, kei khe bang ci hiam cih leh, Lun Tawng aw, na U Thang na paupih kei la, na lum phot un ci ziau e. In ah, ko khua pen aw khum khol lo, aw sang hi in ah, tua hong cih ciangah amah a pianna a pa ahih ciangah tua bang kilum ci in ah, zingsang khuavak a pil sitsen mahmah khit uh ciangah meikhiang a tu in ah, dam taka mate, aw nem taka, nidang ciangin ah hong hi ci nawn ken ci in ah, hi hiathiat e. In ah teekpa ahi zong kei a din bel teekpa ahih ciang kei ka pianna ka pa dan mah ka ngaihsut hi maw. Hi in ah khatvei mahmah zong aw sang tawh hong ho ngei lo in ah, i gamtatna, i kampauna khatveivei hoih a sak loh a om ciangin ah, tua na cih sang tua ci leng a lem zaw tam maw, hong ci hiathiat thei e maw. In ah a zaidam mahmah ka pa uh hi in ah, tua mah bangin ah, khuapih tuipih zong ngisak in ah, khuapih pen a tamzaw phial bang mate pa tungtang ah, hong pai in ah itna ngah mahmah ka pa khat uh hi ci, ngen nuam ing bek tham lo in ah, den a U Thang ngen teng zong kicing mahmah in ah thungetna nong phawkpih ding un ah, a nusiat mate a ka nu uh hi in ah, nidang a ka pa uh lumna mun awng ding ahih manin mate. Tua thungetna hong phawksak un la, ka nu a lunglen a khuangaih ni in ah, a hopih zo, a don zo a tate ka hih ngen nading uh. Tun zong, amah zong zani khatvei ni khawng zang a tha na dimsa zaw ing maw. In ah, lengna khawng zong na do zo, ken bel ci e, ka pa a hampha hi amah, ngilkial mahmah ta leh a na nek theih loh ni tam mahmah hi. Tun amah pen, ngilkial dangtakna a om nawn lohna mun a pai hi. Tua hi ciangin ah, kizo in ci-in ah amah ka mo, ka teekta vua kileh heh nep tuak kei maw. Hi in ah Pasian in ah amah muvanlai tha ngot ngiat nading thungetna hong phawkpih unla, ka nu uh tawh kum tampi cidam a mate tu le tate hong huai zo, hong kem zo nu ahih nget nading tua cidamna hong thungetna hong phawksak un. Tua ciangin ah Sangbawi tanu a neu pen mate ka nau Lun uh pen amah zani ciah in ah sen a huih dik sek mi lo ahih manin ah zato panin ah ciah in maw, amah pen zato a a lum hi in ah kal khat val bang zato a oxygen tawh om hi in ah, ka pa hong nusiat ciangin ah siavuante kheng khuan ngen a a va ciah hi in ah senpi lo zato tung kik ahih manin ah thungetna tua nong phawksak nading uh. Tua khit ciangin ah ka nau neu pen uh Khaita i a tanu a neu pen maw tawh keima mintap ahi Sian Hoih pen zong amah tu laitak naupang nat awm sung nat om in ah huih dik kham lo cih dan hi in ah, zato ah nih nih om ding senpi kei ei ci in ah siavuante kiangah huhna ngen in ah nai 2 hal pianta in ah zato ah tua bang a le ei i huih dik mata set neu tawh ci mai ni, ken zong ngen thei keng in ah hih lam ah zong a zang mu ngei ing in ah tuate sim a a na pai zel. Thunget pen kisam mahmah ung. Khua panin ah a paisuk ahi ni khat bekbek ka nei uh mate ka nipi uh tanu tua a tum pen zong tua dan mah hi in ah, zato ah a kikhel ziahziah ka hih man un ah, tuate khempeuh a om nawn loh nading mate a ci, cina mi khempeuh in damna ngah nading ei teng lung kituakin thu ngen leng mate damna ngah ding cih tua lamen ka hih man un ah thungetna pen hong cial phapha hi ung cih hong ngen nuam ing. Bek tham lo in ah ka pa uh tungtang ah na hun uh na tha na ngal uh mate na sep na ngam ahih manin ah kei bang bel kuama lamen ngam lo. Tua ciangin ah inn le lo kinei nai lo ahih man pat men ah om ahih manin ah kei bang mi hong nga na ing maw, zani bangin ah inn dim takin ah hong pai a kuama khempeuh hi ta leh, dena U Thang ngen bangin ah ko nupa zong tua dan nopna dan ah mi a pha valval zo lo pawl hi in ah ko thang thuk het lo a, pawlpi mite in ah hih bangah itna nong lah man un ah nakpi takin ah lungdam hong ko phapha ung cih tua hong ngen nuam ing. Ngen ngen ding hi leng bel tampi om maw. Tua ahih manin ah tuni a hong pai a tate khempeuh nakpi lungdam. Tua ciang den ciangin ah hun man ciangin ah coffee le mate hiah i ciakui om vak in ah tua pen ka Pu Mangte hiah ka Pu Thangte vive amaute ing vaihawmsak vive hi in ah tua ni lo ang ciahsak kei un cih mate tua ang ngen nuam ing in ah, nakpi takin lungdam cih tua teng hi vak ei. Khai le tuni in ah nakpi takin ah hih bang dahna kawmkal ah hong pai a tate mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. In tuni in kei kong din theihna a hang in ah a thei zong om ding, a thei lo zong om ding in ah, a tom in ah ngen pak ning in ah ka pu i pu le ia Pu Pa Sum i a pu pu unau suak ung in ah tua ahih manin ah tuni ziah ka naute nupa in ah U Khup nang tawm hong ngen in ci in ah tua note mai-ah hong ding hing cih tua hong pulak nuam ing. In tua ahih manin ah tuni in ah ia ka pa uh ahi hong nusiatna hang in ah hih banga itna hong pia mimal kim khempeuh tungah nakpi takin ah lungdamna lianpi hong ko ung. Topa'n ah a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Pute lam pan ahi zongin ah, tute lam pan ahi zongin ah, bek tham lo in ah u le nau a kuamah kiang pan ahi zongin ah nek le dawn ding kicing takin ah nong sik kim man un zong nakpi takin ah kote thuh zawh loh ding. Nakpi takin ah i Topa'n ah mimal kim a thakin ah na beina khempeuh uh hong thuk giat ta hen ci-in zong a thakin hih lai mun panin ah hong pulak nuam ing. Tua khit ciangin zani in ah state tuamtuam pan a hong pai mete tuni a hong om thei lo, Michigan pan ahi zongin ah, Indiana pan ahi zongin ah, tua ciang Louisville pan ahi zongin ah, tuni mahmah a zahtakhuai Sia Pau Khaite pata ahi zongin ah hong pai na hih man un ah nakpi takin ah ka lung uh dam in ah khalum tuam ung cih tua a thak in ah hong pulak nuam ing. Topa in ah a thak in ah thupha hong pia ciat ta hen. In tua bek tham lo in ah, ka pa uh tangthu tawm hong gen ning in ah, a Pu Awn Dah Nang Milun hi in ah, Pi Niang Khua Cing, Zilomte sung pan in ah 1949 kum in ah Tedim gam Huam sung Suangsang khua ah suak in 1972 kum in February kha Pu Ngoih Khua Hau Bawmkhai le Pi Nuam Ngaih Don Milunte sung pan tanu nihna Pi Zam Khua Ning tawh Zo ngeina kiteng hi cih tua in ah amau sung piangta pen a vekpi in ah kua pha in ah tua sung pan in ah tu laitak in ah hong dampih ahi li in ah tua ahih manin ah, hih bang kawmkal ah, dahna kawmkal ah hih banga Topa in ah mete hong ngangvan cih a thak in ah, phawk sansan ka hih man uh nakpi tak in ah ka lung uh dam hi cih tua. Tua khit ciangin ah, Nu Cing Hoih Niang in a lawmpa pen Lian Muan Sang Milun hi in ah, tua khit ciangin ah Pa Kap Khan Thang, Nu Cing Tawi Lun, ziah naute nupa maw, tua ahih manin ah, tua khit ciangin ah Pa Mung Deih Sang, Nu Cing Sawm Mang, Zilom in ah, tua khit ciangin ah Pa Mung Muan Khai, Nu Don Ngaih Khawl, Duh Lian ci in ah, in amau teng in ah, hong dampih lai ahih manin ah amaute a dingin zong thungetna hong phawkpih un cih tua a thak in ah hong pulak nuam ing. Dena ziah ka nau Thang Boi in ngen khitsa om mah bangin ah, amau unau teng hong pulak khin in ah, hong gen nawn kei ning in ah, ama i tangthu a tomkim hong pulak ning in ah, Pasian in ah thupha hong piaksak in ah, amah pen lungduai mahmah in ah, kei bang 2005 kum in ah kei bang kilamen vet lo in ah Suangsang ah ka khatvei paicilna le ui hong ngawh pen, sangawh ka tuak pen, ziah ka pa sumte innkuan in ah hong ngawh hi cih tua a thak in ah lungdamna lianpi le itna hong lahna uh nakpi tak in ah ka pulak nuam hi. Topa in a thak in ah, a tu a tate thupha hong piaksak ta hen. In tua khit ciangin ah, ama i nuntakna tomkim hong gen ning maw, pawlpi ah mission ahi zongin ah, ama i kihelna pawlpi upa tam thum sung, 2009 kum in ah Kalemyo Tahan ah teng in ah tuni ciang dong pawlpi in ah upa in hong zatsak hi. Mission khahna Agape ZBCM ah a phut cil a kipan in ah tu dong Pu ya, tua hong nusia mete pa in ah, tu dong mah in ah, pawlpite in ah, thudot le, a makai in ah hong zatsak ahih man nakpi tak in ah lungdam ing. In tuma kum 30 lai a, panin ah 2016 panin ah, 2022 panin buhcim bek hong ne thei in ah, 2024 November kha 19 sun nai 2 in ah tutna ah tu-in lai, liphiat ding in ah hong kithawi in ah a pau hong siang lo in ah hong tang thei nawn lo hi. Tua khit ciangin ah Tahan ZYA mawtaw in ah, zato ah, puak in ah tua bang teng, a kituakto hi cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. Ama i tangthu tua bang teng hi in ah, hih banga a zaidam mete pa ka neih khak man un zong hampha mahmah ung. In ko zong amah bangin ah mailamah mete itna a khahkhia zo ding in ah u le nau a kuamah peuh ka hih nadingun zong thungetna hong phawk un cih tua a tomin ah hong pulak nuam ing. Tua bek tham loin tuni-a hong pai mimal kim nakpi takin ah ka lung uh dam in, na thak tang bek uh hong pai loin ah tawi tuamtuam hong nei in ah hih banga nong phak tangtang nate uh nakpi takin ah lungdam ung cih tua bek tham loin pawlpi in ah hih banga nong tutpih man un zong lungdamna lianpi ko kicing lo hi ta mah leh nong itnate uh nong lahna hang un ah nakpi takin ah hampha ka kisa uh a, ka khualum mahmah uh hi cih tua a thakin ah lungdam hong ko ing. Topa'n mimal kim thupha hong pia ciat ta hen. Aw, ken tawm ngen vat ning in maw, den ciang Pu Cin ahi zong, ya Pu Khaite ahi zong mate, kam khat kam nih gen nopna om le mate, amaute hun pen in ah den a U Khup hong cih, ka pa thu ka ngen ding ka mangngilh pen, amah ka pianna uh mate Suangsang khua, pawlpi sum kem kum tampi tak a sem hi in ah, amah pen mi citak le a lungduai hi in ah, tua khit ciangin ah Tahan bang hi leh khua tuiphum ah zong amah pen upa sem pen kei hong tawlnga ning ci-a li vei nga vei a ngen hi in amah pen a kilet khal lo. Hi in ah min upa sem nuam hi napi in amah pen tawm nuam in ah a kitawpsak lo pawl hi maw. Hi in ah Tahan ah zong nungkum sawl lam ka kiho uh a, khawlna lai nangawn ka nget hi ven, hong pia nuam lo, upa mah hong koih teitei in ah, kei la thungen la pai zo lo hong ci ngetngut in ah, tua zahta mi itna a ngah pa khat hi cih tua hong behlap ing ei, nakpi takin lungdam ei. Ka tual puanpi mah tawh ding to phiaiphuai dih ning in ah. Lungdam ei, tuni in ah hih bangin ah pawlpi mite in ah ko dahna nong dahpih man un ah, a masa in na vekpi tungah lungdamna hong ko masa ing. Mipilte in bang gen uh hiam cih leh, i lungdam ciang kilungdampih leng i lungdamna khang hethat ci. Tua ciang i dah ciangin ah va kidahpih leng i dahna kiamin beimang thei hi ci. Tua ahih manin hih mihing hih zah takin ah dahna hun sungah nong uap man un ah nakpi takin lungdam ka hih man un ah lungdamna hong ko pah ing ei. Tuni a ko Pu Sum ci in ah tua tawh kisai in ah ama dingin ah hun tomno, hun tomno ka zat ni uh hi mawk ahih ciangin ah, lawmte cih dan a ngam hi mai ning in ah, kei zong ding to hi ning in ah, a diakdiak a kei bang bel hong thei khol kei nu cin, kei pen ko amau tawh ka makpa uh ahi ve maw. Hi in ah ko kawmkal ah ka ki-itna uh tua pen hong theihpih le uh cin, tua pen mi kim tungah hong zasak nuam ing. Bang hiam cih leh, zanin ka gen takteh lawmte in hong nuihsan e, Thangbawi sang ko a pa tawh ki-it masa zaw ung ka ci e ve, ko kinai zaw ung ci e. Thangbawite pen amau a pa tawh a kizom ziau in a pianna pa ahi ve. Ahi hang ko pen tawh bang ciang a kizom ka hiam cih leh, ama thu i gen takteh ko innkuan thu a kigen loh phamawh. Hi in ah ko innkuan pen mi haksa mahmah hi in ah, genthei mahmah, tagah mahmah hi in ah, nek ding daw ding nei lo innkuan ka hi ve uh, ka unau uh maw. Hi in ah ka pa un ka neu uh a kipan hong sihsan takteh nek ding daw ding nei lo in ah, ka ute hong khangto in ah, Suangsang tung ci mai ni. Suangsang ka tun hun ciang ka ute hong nungak to ding hi pan in ah, a tua pen na sem zo mialmial pan cih leh ka nu thatang dawn thei ding cih leh, hih banga ka ute in pasal hong nei uh hi mawk ahi ve. Tua hi ciang amau a pasalte pen bang hiam cih leh ko a dinga a kiten ma uh ka pute uh ahi ve. Ka nu tawh amau pen ni aw a kici ngekngek hi in ah, a kinai mahmah amau ka pute maw. Ka pute uh ahi ciang a kiten ciang a tua ma a kiten ma ko a ka kinaipih mahmah ka pute hi in ah, haksatna thuak le hong zong hong huh dingte uh ka pute uh ahi ve. Hin tua tawh hong kiten takte ko a dinga ka pu hong hi ta, nambat khat ka kinaina uh maw. Tua khit takte tua ciang tawh hong kal hong kiten takte a nihna ka mak uh hong hi leuleu ta hi ve. Sung le mak cih ciang a ki-itna khang pen hi ven maw. Tua ka mak uh hong hi ta ina nih Thangboihte sang tun khat a ta zaw ta kai ve uh. A thumna bang tawh kinai lai kai uam cih leh amah pen mak cih hanga mak siana om lo ve. Sanggam banga hong bawl e, ko nau banga hong bawl e. Tua ih ciang ko a dinga bang cih leh dahna khempeuh a kidim hi mawk ngiat ahi ve. Dahpi mah a dah ko na a sa mahmah e. Tua ih cianga ko a dinga ka dahna uh ama tungah tampi takin lianin Thangboihte sangin ah nam thumin ko a hat zaw hi ung ka ci. Kinai zaw hi maw ko. Tua ih ciang Thangboihte a pianna pa uh in tua ciang ko pen nambat khatna ka pu uh ahi ve. Ka pute uh maw. Ka pute uh in a nambat nihna ka makpa uh hi sawnsawn. Khat a ta khin a makpa bek tham lo a sanggam liana ka kinei uh hin ko kei bang amau Thangboihte uh nau pen keima kep ahi ve. Khamtungah i neu lai cianga a lian teng lo kuan a neu teng ina kiom hin maw. Keima amau teng a kem Thangboihte piang nai lo amau tunga teng hina kem ina kei tawh a khang khawm kai ve uh. Tua hi na ki-it mahmah ina nau le unau bang dana om, innkuan bang dan khat bang dana a om hi na a ki-it mahmah kai ve uh. Hin tua bang dana ka hoih takte hi banga haksatna ka tuak tak uh teh haksa mahmah e, ko a dia maw. Ko a dia sanggam bei la hi, mak bei la hi, ka pute a sum la hi lai. Tua ih cianga nakpi taka amau sang hong hehnem zaw leu cin ut phial ing e. Hi na tua bang zah ciang dong ko a ki-itte ka hih manunah hih ka ki-itna uh pen mi kimin hong theihpih leu cin cih kei lam pan ci mai ni maw. Tua hong gen nuam hi inah Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh Pasian mite khat i sihna pen manpha hi ci. Tua hi ciang tuni-a hih lai-ah ka makpa uh, ka pu uh, ka sanggampa uh a sihna tungtawninah mimal khat ciatin hamphatna khat tek la leng ut ing ei. Bang hiam cih leh tua hamphatna i lak dingah bang thupi sa ka hiam cih leh Pasian inah mi citak thuman mite, a lungduai ngiat mite pen a sih takteh nainai cisak lo ahi ve. Tua tungtawna tunin i mimal nuntakna sung bang thupi hiam cih leh i nuntakna sung a hoih nak le i sih cianga Topan hong kem ding inah sih nuam a hong sisak ding hi ei. Mate, tua hi cianga tun ka makpa uh zong nainai ci vet lo lel. Tua banga a omna mun pana lumsuak in a bei hi lel. Tua hi ciang mimal khat ciatin tuni-a dahna tungtawn ahi hangin a hamphatna khat i ngah theih nadingin ka nuntakna sungah thumanin citakin migi peuh leng Topan ka nuntakna hong kem ding a, sihsian hong sisak lo ding hi cih mimal khat ciatin ah hih tungtawnin pilna i lak theih dingin ah Topan thupha hong pia kim hen aw. Ko zong la khat sa nuam ing ei. Ka pu Sum tung pan ka ngah pilna khat bang hiam cih leh, hua ka pai ciang hong ngen theih zel khat pen, i ci a thak mahmah ciang zatui hoih penpen in khuat vet kei leng dam baih pen hi ci. A lungduai ngiat. Khua i pai, keimah khua ka pai nak le bel bang lo teng piatana om den e. Ina, piatana bulpi a vekpi a phisian amah hi a. Sim leitungah khualzin mi ka hi a, lungkham dan a haksa haksatnate thuakin, khatvei le luankhia tawh kidimin, ahi hang ka luankhia theu nadingin sum le pai tawh zongin nopsakna munah mu zo tuan keng, leitung lungnopna ken mu zo tuan keng. Sim leitung i lungzuan luankhia lungkham dana om thei zel mah. Ahi hangin Gumpa Jesu ka muh ciang hong theu na ve. Hih leitunga lungkham ka dahnate hong bei dinga hong om nawn lo ding hi. Luankhia zong hong theu ta ding hi. Sim leitunga lungkham dahnate in lungnopna hong suak ding hi. Tua vangam nuama ngaklah zen sing maw, tua vangam nuam ken ngaklah zen sing. Sim leitung i lungzuan luankhia lungkham dana om thei zel mah. Ahi hangin Gumpa Jesu ka muh ciang hong theu na ve. Hih leitunga lungkham ka dahnate hong bei dinga hong om nawn lo ding hi. Luankhia zong hong theu ta ding hi. Sim leitunga lungkham dahnate in lungnopna hong suak ding hi. Tua vangam nuama ngaklah zen sing maw, tua vangam nuam ken ngaklah zen sing. Sim leitung i lungzuan luankhia lungkham dana om thei zel mah. Ahi hangin Gumpa Jesu ka muh ciang hong theu na ve. Sim leitung i lungzuan luankhia lungkham dana om thei zel mah. Ahi hangin Gumpa Jesu ka muh ciang hong theu na ve. Ahi hangin Gumpa Jesu ka muh ciang hong theu na ve. Kha le, din lam lai sa dia. Vantung ah inn khat nei ing, nizangin tangzo hi ve. Khatvei ciang ka tung ding, tua ciang bel ka khualzin thu nei ding a, tua ni ciang van a thaman sang hi. Van hong ngak kei ahi zong, a dang bang ka gen nawn diam? Pasian ta tun ka hi zong, ka Honpa Jesu hang. Lei ah ka hih thilthial hang, miten ka hauh lam thei lo. Aw ka Honpa hang, mi haupi ka hi ta. Kha i vekpi in ah, inntek lam pan a hong gen khempeuh i lungsim gawmkhawm in ah, uam thungetna nei khawm ni maw. Halleluiah, kong biak Topa, na hehpihna kong phat uh hi. Minthanna vang ukzawhna khempeuh na ngai tawntung ta hen. Pa Pasian aw, tuni in ah Pu Sum i nusiatna hangin ah Topa, pawlpi mite hi zongin ah Topa, aw Topa Pasian aw, mun tuamtuam pan kikaikhawm in, zantak a kipanin tuni ciang dong mah Topa Pasian hih bangin ah Topa ka kikaikhopnate uh nangmah hehpihna hang bek mah hi Topa Pasian. A dahkam mite tungah Topa a lamdang nangmah nasemna, a lamdang nangmah ompihna, a lamdang nangmah lawndamna Topa hong musak ngiat ta in. Aw Pa Pasian, Pu Sum, Pa Sum, U Sum hangin ah Topa Pasian, aw a lamdangin ah Topa Pasian, tuni a diakdiak ko thu mite in ah ka cin ding uh thu tam mahmah hi Topa. Ka zuih ding uh thu tampi tak ka za, thu manpha tampi tak ka za kha uh hi. Topa Pasian, ko khang laiten, a dam laiten, aw nungak tangval nupi papi, pitek putekte in ah Topa Pasian, ka etteh ding uh thu tam, thu manpha tampi tak ka za uh hi. Topa Pasian, khangsawnte a cingkim ciat dingin ah mimal khat ciat hong siam ta in. Halleluiah. Luanghawm tungtangah sep ding bawl ding hun geelnate khempeuh Topa nangman nong thukimpih a, Topa Pasian, Kawlgam khuahun siatna sungah thunawngkaite om het loin, aw muliwata khuahunte hoih in, aw sak pan, khang pan, kham pan, tual pan, zang pan, Topa Pasian, kikaikhawm ding thu um mite, it le ngaih, aw u le naute, khuapi tuipite, beh le phungte, Topa Pasian, aw amaute khempeuh nangman hong kaikhawm cin a, cidam ludam in ah Topa Pasian, vai nuam tak, lungkimuai takin ah lei pan na bawl a men lei ah tuh kik dongin, lungkimuai takin a vaite nangman nong zawhpih ding thu kong ngen uh hi. Aw halleluiah, tuni in a diakdiakin ah Upa Thang Boihte nupa hi zongin ah, aw Pa Pasian, a dahkap u le nau kuamah peuhmah a lamdang Kha Siangtho nangmah hehnepna bucing tungsak ta in. Mihingte kithapiakna kihehnepna hi ciang bek hi Topa. Ahi zongin Topa Pasian, hehnepna bucing taktak ahih leh nangmah kiang bek pan hong pai hihna Topa ka thei uh a, tua manin nangmah kiang kong ngetsak uh hi. Aw mihing lam panin a geelna le lametna le Topa ka deihna uh tuamtuam om lai. Aw Pa Pasian, hi ta se mah le nangmah na ciangtan ni a tun tak ciang mihingte khak thei loh thu ahih manin ah Topa Pasian, tuni in ah a lamdang nangmah hehnepna bucing le, aw ka tel zawh loh thu tampi tak om kha ding a, Kha Siangtho in tel theih nading thupha hong pia kim ciat ta in. Honpa Jesu min suang thu kong ngen ing, sang in Pa Pasian aw. Amen. Mi tu kik ni. Tua le tuni takin ah Pu Sum Khan Pau, a minpi pen Pidawta ka veng ua Sum Pau ci khat om hi na. A minpi hong Sum Khan Pau mah hi na. Zani ya Tulsa om siamung ya Pa Mang San te, mada Pa Mung i nang suahsak ciang mulian kai cia khat vei ket lian mangngilh nawn lo kai ve. Tua in ah Pu Sum i nusiatna hangin ah a dahkap u le nau, a tate, a kom a peuhmah tungah hehnepna bucing Topan guan ta hen. Tuni in ah thu manpha tampi tak za hang a, tuna teng tawh hi le zong kicing mahmah ta in ah, ahi zongin ah thu um i hih man, i hih mah bangin ah Pasian kammal tawh tha i lak khop ding hong kiging ing in ah, tua ma in ah inntek zo deuh ci ni maw? U Cin Pu in bel ko nam thum tawh inntek zo ci na mah. Bang bai zongin ah, ya Pa Thang Boih, Nu Lun Tawngte nupa mah bulphuh i manin ah, amau bel hong kiniamkhiat in ah, Ko tha hong thuk ding hi leu cin kuamah hong mu kei nung ci-in ah, kei muhna leuleu hi lo, tua dan hi lo zaw in ah, Zomite pen deihtak a khua-ul kai liang a, a nuan in ah, lim zong al, lim zong lim kei vak, al zong al kei vak, a heng na ciapsak un ci-in. Tuate pawl khel leng hoih in te mah tawh. Ka siam tawh man ka uan in ah, laihpuai na thuk un ci leng maw. Tua dan men amau nupa pen lumuzi bek hi lo. Zantak a tawm ka gen mah bangin state dang ah va zin pah poi. Tulai khua luan zia ci diam, zin leng pen mawtaw tung tuan ah live kikhah pai, hihte nupa koi lai pai zel ta mah ci na. In ah hong gen zel in ah, tua ka naute uh, ka sanggamte uh ci in ah, kei zong lah khualzin zawh sawt in ah, ta kimeiset tawm, kikan tawmtawm ding pen ka thadah ta vet ta hi maw. Khat veivei pawlkhat a nu pa hong gen in tel lo lai, pi le pu hong i dot sawnsawn ciang i ham lam kilang pian ci leng la ham nai sam lo. Ci dan khat hi in ah, 96 a kipan inn lam om nawn lo ka hih manin ah, tua dan hi in ah mi pen a dong tiltel nuam lo. Pawlkhatte kivan a pin tuate pawl kei thanemna ci ni maw. Ka cihnopna zanin state dang pan hong delh pah in ah tuni bang, amau zing a ka ciang na ciah kik ding ci-in ah zanin hun nuamtak, lungkimuai takin a tutpihna kinei khin tuni a Louisville, Kentucky pan a nia Doctor Khai te pata hong delh vangvang thei lai manin ah pawlpi, amau nupa i dahna bek hi lo, pawlpi dahna i mah kikhalum tuam mahmah hi ci maw. Sia Khai tungah zong, a Sia Khai ci leng zong, ka tute uh hi leuleu ai cia maw. Kei bang kam siam lo in ah man pupa, pupa bang ci tangtang in ah, Sia Khai bangin zong vai thupi tampi tak a neih sim in hong phawk tangtang in ah ka innkuan hong sam in ah ko bang pha zo lo ai cia ka kimuh sim a kisuangtak den kei maw. Ci dan khat in ah ka cihnopna tuni ah, Upa Thang Bawi te nupa pen lumuzi bek hi lo in ah pawlpi sungah zong hat mahmah in ah meibawl bang pen message ka khak leh man keng e cih om ngei kei mai vio. Mangno, Mangno no mi a no zawlta. Ma zawlta bang pen biakinn ah sum le pai tawh cial ding na tampi tak a bei ding kip lah amau. Tua dan in ah a kipia mahmah pawlpi sungah zattel mahmah te hi ci-in ah gen nuam ing in ah. Tua ciangin ah, den in ah a kigente zong, zani a kigente zong, Pu Sum pen bawh lungsiam ci maw, bawh lungsiam bek tham lo, den in ah, Pa Thang Bawi in beh lo in, amah a khe hek ci na, a khe bai ta le sui taitai ci maw. Na pa ban nai lo ze hanciam lai o. Ai a nulu nin bel tua zah va hanciam lai le cin bel thuak zo nawn kente mata. Hi in ah, nu le pate i gam khat mah zong a kiluah suksuk hong suak hi in ah. 2009 pawl hi diam, na vengpa Pa Thang Tawng tung in ah. Tuni hong tung pen zing cia, Tolpi pai dih, bawlung sui dih ken ci zawn pai. Ken sui thei lo. Na pa miuh ne sen hi. Sia ka tawm a pahtawi phak maw. Na pa miuh ne sen hi. Tua bang kingah lo ci. But nei keng ci. Kei a bulh hi lai ve. Tua dan a kai toto in. Tuni ciang mah sport director a suah theihna maw. Amah zong. Hi in ah, kei zong ka but zat lai pi a kai ciang, kei zong a thak khat lei in ah. Ka lei leh, kei a thak zaw in ah pin ka suih leh man tuan lo ciang a. Man lo ciang tua pen Walmart pan ka lei in ah. A but hoih lo in te ciang, Target pan khat lei leuleu in ah. A tawpna ciang ka but na hi lo ka khe na hi tuak zah mah. Cihnopna mah a siam ngiatte hi in. Kei bang no papi la mata hi 40 mual ya, Pa Mang San te ya, Pa Thang te pawl no papi late nong tawl ngak le ciang, ngoi i trophy bel kibehlap kei ba kei ci-in ah. Amau hun lai bel a nasia mahmah hi in ah. Cihnopna hi pen koi pan hong pai hiam cih ka ngaihsut tak ciangin ah, zani le tuni a kigen thu zak tak ciangin ah, a pa kiang pan ah a ngah gam hi mawk mah tawh. gam hi mawk ci tua khat phawk thaksak in ah. Tua ahih manin ah meitangpi khawng a volleyball a kim bawl lian dulun in a telsiam mahmah ding thupi ding maw. Amah hite pawl gam mawkmawk hi lo maw. Ci gen nuam ang e. Ciang pawl ngai mahmah i lawm ngai mahmah i cih pen. Aw, nidang in ah ken i, tuni a Pa Mang Sante, Pa Thangte bang zong ci mai leng. Amau ulian tawh kikhawl thei. Nungak tangvalte tawh zong kimaingap, naupangte tawh zong kikhawl thei mah tawh. Ina, Pa Thang bang en leng. Lawmte na tualpi pai ding a zawn. Phone sam len lo hi lai ve. Ai na zawn ina, lawmpa na i mu zilzial lai. Tualpi pai ding phone ina, tua ciang, oh, tua zah leng zawn ne le kithawi leng ai ve. Tua zah tang a pawl ngai ve maw. Ina, muan khai ka dal level. Ko kiang maw, papi zong ngiak, tangval zong ngiak cin. Tua zah liang a amau lawm ngai, pawl ngai te uh hi na. Tun pen a gah kithei ta hi ve. A bulpi kithei ta maw. A bulpi kithei ta hi na. Pu Sum pen ka muh ngei lo hang. Zaidam mahmah cin a. Tua ciangin a, den in a. Ai zong zan a kigente sung ya, amau a u zaw deuhte nga ciang mah tawh Pa Thang nga ciang bangin a neu lai zongin a, hong nusia cin a. Nidang ya Florida ya maw khat a, U Cin Pu tawh ka susi zial lai maw. Khat hong gen ngei khat tun phawksan lian kei ka neu lai nau kem ci, oh, Thang Bawi i ute mawk le ci khat maw. Phawksan nidang a hong gen ngei maw. Oh, tua hi mawk maw cin a tua khat hong phawksak ing in a. Hi na, tua dan a, khangluite na gen na, naukhuai kici mah tawh. Naukhuai tak ciang a, hong dampih teng bang bel nu le pa ten zong tai ngam lo, tawng ngam vet lo. Heh mahmah te pin nuihsan ci ve maw. Tua bang a khangte pen bel, amau pen kam khauh cih khawng zong sang zo zo lo deuh maw. Amau kam a khauh phial zong mi kam khauh pen ngai thei lo. Tua dan khat. Tua khat pen. Tua pen ka theihna ka nau Kaka zong pen neu tu nga ka pute kiang om ai ciang a. Tu dong mah pawlpi bum thei lo ni maw. Tua dan hi na i vekpi na, i telsiam dan ding tun kitel semsem maw. Tua khat gen nuam hang ina, cinopna, mihingte pen a kuakua hi hang ina, i background kibang lo maw, i tuahkhak thute hang ina zong, i lungsim paizia ci zong, thupisak dan ei zong na tampi tak, kilamdanna thu gen nuam hang ina. Hin tuni ina i lungngaih khop ding dena a kigen sung Late nambat 116na sungah midik khat mah tawh a sih tak ciangin vantungah lungdamna pawi kikham hi. Amen. Tua tu laitaka i let, Today English Version a bel tua dan gen kei ina ahi hang Manglai le hi 1977 a en le hang bang na kigelh hiam cih leh midik khat, thuman mi khat a sih tak ciangin vantungah lungdamna pawi kikham hi. Amen. Tua ahih manin Pu Sum hong nusiat ni a kipan ina vantungah lungdamna pawi kikham hi mawk hi. Amen. Tua ahih manin ina zantak zong gen, den zong gen maw, Pa Thang Bawi ina ka pa tun nading thei ing. Amen. Te naute, hih pen lungdam huai mahmah. A dam lai teng. Tuni ei tek kidong le hang. Ei tek kidong le hang. Ei tek kidong le hang. Kuamah leitung a luah ding om. Leitungah i nuntakna bei tak ciang min hong dahpi takpi khong, hong lungdam ngiungeu khong om khak ding lauhuai mahmah hi. Om ding hi, om ding hi. Khuasung khawng a thuak la mahmah te pawl a sih tak ciang mi tua dan a dahpi kitam khol lo hi. Tua mah bangin i nuntak lai-a thuman a, citak a, zaidam a, mi a it a, mi a hih theih bangin ah sum le pai tawh zong, tha le ngal tawh zong a huh tangtangte pen ki-it phadiak hi in ah, sih khit nung ah zong ama thu kigengen hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, lungdam huai ka sa mahmah. A hong nusiasa a pa, Pasian angtung khin a neipa, amah a bawlpa angtung khin ding cih pen a sung pana piang a tapa in genkhia ngam cih mawk pen lungdam huai mahmah, lungdam huai mahmah ka sa hi. Tun tak ciang mi tampi takte in ah, mi tampi takte in ah, ci ciang a diakdiak ei Zomi society ciang in ah en le hang, thu um mi vive hi hang a, ahi zongin ah i updan, i sandan tuamtakin kai. Tua ka cih nopna bang hiam cih leh, tun, zani tuni a kigen teng bang en le hang, Zomite in ah i lauh sim ngiungio khat kiseng leh ci khat om lai zang hi. Tun teek dong huai dong mah dam tek uh. Tua ahih manin khat veivei maw, tapidaw i suah zawh kum hi khin napi in, bang ci a, lawki hun lai i pu i pate upna hong en, pua ken kan lai, pua ken kan lai. Tua ahih manin tua i cin le pen i up dandan a piang hi lel hi leitung a maw. Vasa a tuamtuam khawng ham le, oi, khua sungah, i pawlpi sungah sawt lo misi peuh om vak maw peuh cin. Tua bang khong peuh a hum, a hum uh om thei lai maw. Naungek suak in a ka lai sai man lang takin a khau vom a khia tul panin a khi un peuh cin mah tawh. Khat veivei kisittel huai mahmah hi. Pianthak zaw kum bangzah hiam aw hi ta in te, Pasian na i sep zaw kum bangzah hi kha in cin. Pawlpi sungah Pasian na i sep zaw kum bangzah hi kha in cin. Kisittel huai mahmah hi. Zulei lam pai khawng peuh tawh cing mawk mah tawh. Late nambat 37 bang lot ngah sitset kei in, ahi hang a tua tawh vaikuan in, oi, zulei kahto mawk ven bang hi lawh ta peuh ci maw. A tua zulei cing zaw ding hi, Lai Siangtho sim ding hi lo peuh. Khat veivei, khat veivei kisittel huai mahmah hi. I Lai Siangtho Piancil pan Mangmuhna dong en le hang, leitung ei nuntakna bei khit ciangin ah i tun nading mun kitung ta in, leitungah vakvak ci om lo. Tua ahih manin ah Pasian thu um lo milim biate i upna tante a le ci-in ah, a kha pen mi khat i sungah lut, ahih kei leh ganhing khat i sungah lut ci-in, a sawtna ciangah lut nawn lo cot ci-in, tua upna khong peuh uppih mawk in, oi, hih nu hih pa sung lut hi, cih khong a um om mawk hi. Te naute, khat veivei kisittel huai mahmah maw. A site i kha vak in ah, ka mu, a aw zong ka za, hong lausak ngawp, hong lok ngawp peuh ci lau kei. Mataw, inn lam bang neu deuh lai bang lau le hang puanzak kilukhuh maw taw. Cih dan khawng Zomi in ah, US tun khit ciang tua a cing laite i bangkua sungah, ahih kei leh tua hong nusia mite i tawh a kisai mite i bangkua sungah piangpiang lai mawk hi. Piangpiang lai mawk hi. Tuma kum 15 lai in ah Nashville tua dan om ahi ve. Tua zawh bel zakbehna nei keng in ah zong a satsuh lo zong hi ning in ah, i cin leh piang hi mawk hi. America i tung zong, koikoi i tung zong, tun America en leng vak le hang, mawtaw hawl koikoi le hang, mi khan bul tektek ah teng hi lo, inn nasia tak lam hi lo. Ei bel sun ni tang kim lai, khan mai i pai bek zong pen i liva khong sih ngawp lai mah tawh. Lau kei. A bang ci thei ding cih mah peuh. I lau le bel hong piang takpi mah dei ve. Phung khong tai dih, mawtaw khong kilum den ngawp kha dei ve. Tua ahih manin khat veivei Khristian i suah zawh, i pianthak zawh kum tampi hi napi in ah, i nuntak zia, i tapidaw nuntak zia kisittel huai tampi tak om kha ding hi ci-in ah tuni in ah ka gen nuam hi. I Lai Siangtho sungah lut le hang, Habakuk a lian 1, 2, 3, a lian 1, a lian 2, a lian 3, tawmta lai in ah tuni in ah tha i lak khop dingin ah kong kiging hi. Habakuk Lai Siangtho pen BC 709 lamin ah kigelh thu hi in ah, mailam ah hong piang ding thu genkholhna hi in ah, tu laitak ei Khristian ten koi bangin i nuntakna, how to apply the book of Habakkuk, mawtaw, in our daily life. Nisim i nuntakna hih Habakkuk laibu pen koi bangin ah cing thei ding, koi bangin ah zang thei ding hiam cih tua gen nuam hi hang. Habakkuk a lian 1 a neu 2 na, Topa aw, bangtan vei huhna hong ngen ding a, hong za loin om niloh ding na hi hiam? Amen. Amen ci ve uh a, Topa kammal hi ven. Topa aw, bangtan vei huhna hong ngen ding a, hong za loin om niloh ding na hi hiam? Sumdam nadingin ah ZCC Columbus pawlpi sungah zong tam veipi thu kingen kha ding hi. Kha thak thupha puak ahi zong, Sani ni pawlpi thungetna ahi zongin ah, sia teng ka vak uh ciang ahi zong, amau nupa mahmah ahi zong nak nget mahmah kha ding a, Khama ten, Zanga ten, gam tuamtuam ah u le nau ten zong ngen kha ding a, Tauleng ah, Sawngsang ah, Tahan ah kinak nget mahmah kha, Pidawta ah kingen mahmah kha ding hi. Tenin ah i zak bek zong a naupa ta, Pa Thang Boi a naupa ta, tua leh na ni neu i ta hi lai, mawtaw. Hih dan om tak ciangin ah khat veivei Topa aw, bangtan vei huhna hong ngen ding a, hong za loin om niloh ding na hi hiam? Cih lungsim a lut thei ding maw, kei ve? A lut thei lo ding maw? Ei tek zong kingaihsun lehang, thu deihtak ngen ngei napi hangin ah, Pasian hong za lo hiam, Pasian in hong nungngat hiam, Pasian in hong huh zo lo dingin ah zong khal hiam cih i lunghian hun tam mahmah kha ding. Nat le sat khawng, nih le thum khawng hih tak ciangah pen, zantai gen dan men, ya Pa Thang le Nu Lun Thawng bang en lehang, maitang phah na lo, a nu a pa ciat, Zomite pau in gen leng nungsang masang a het dan uh bel tampi tak theihpih, tampi tak theihpih. A beng uh ah minus a pia hun tam mahmah kha inteh. Credit card a zat hun tam mahmah kha inteh. Ban a sum om lo in a mi kiang pan a leitawi hun tam mahmah kha inteh. Tun zong Welcome Corps tawh kisai in ah naksap mahmah hi. Naksap mahmah. Pawlkhatte bang Welcome Corps ei bang aw heu liang a ngawngawng sak in ah, a linglawng nai khol lo zong om lai le lo ve. Siang ngen mahmah le. Ahi hang amau nupa pen tua ci lo mawk. U le nau a vei ngiat, deihsak ngiat. Neih man hi le bel. A beng a kawng bel etsak lian ngei keng hi na. Neih man hi le bel. Tam. Mawtaw. Hih zah in ah tam. Zek khol kei inteh, hih bangin ama pang la khol kei inteh. Gen ngam ing. A telpih lo ten bel, oh, a nupa na sem tangtang hi ven, hi zo mah inteh, ci kha ding hi teh maw. Deihsakna, veina. Ahih lam pen tuni in ah takin ah ka gen phapha nuam a. A duh a om nading uh in, a silh a ten ding uh, nungsang masang, puansilh nite na kipan naute sang kah nading ci-in zong ciamteh zo nawn kei mai veng aw. A nupa uh hong gen tawm vet kei. Kawlgam khun pei theih mah, theihsa mah bangin nung in ah, Kawlpi a kikapna om ding cih ciang, ua kham a leng tosak in ah, tam dai zaw deuh ci-in ah tuaksuksak leuleu. A kuakua hi hang, US ah i om zawh kum a tam hang, i bank account ah 1000 bang pen a kinelhsiah ding haksa mahmah hi. Nunglam ah i gen ngei mah bangin ah, bank account ah 1000 sang a tamzaw a nei teng, sorry, a nei lo teng bang lo khat ci ding bang hi le, hon khat pa kha ding hi ve maw. Na sem tangtang napi hang. Ahi zongin ah, amau tua bangin ah, a tate uh, a sanggamte uh, nu le pate a en mahmah ahihna, tua pen kei theihpih tawm, kong gen nuam a. Tua bangin ah nu le pate, sanggamte vei-in sum le pai tawh, tha le ngal tawh huh citak huh napi in en le hang. Mataw. Topa aw, bangtan vei huhna hong ngen ding a, hong za lo in om ni lo ding na hi hiam a cih nop hun tam mahmah kha ding hi. Tu laitak a tuahkhak thute uh hong gen nop lo huang, hong gen nop lo huang mahmah ding hi. Siang ngen mahmah leng, inn lam khawngah i et i naute khawng in ah, aw, lungdam ung ei ute, hong cih leh i gamtat dia zia khat zong nuam zaw deuh ven cin, tua hi lo ding ah, phone khawng kiho khawng cia, zukham sul khawngah hong ko ngop thei lai, tai ngop thei lai ve. Tua dan khawng om thei maw? Tuate telsiam a thuak keikai a inn lamte a ding a hanciamnate uh a gah zong tampi tak kimu in ah, a gah a muh nai lo zong om in cin. Tua kawmkal ah tun amau a US a tun zo sau ve mah, inn lei nai lo. Mawtaw hi zong tuang ngam nai lo. A deih lo maw? Deih kisa. Thungetna hong pulak zaw sawt ta hi ve, hiang lem nai lo. Bang hang? Mangte pau le priority masak, inn lam masak zaw in. Tua ahih manin ah tua kawmkal ah nat le sat tuamtuamte, haksatna tuamtuamte om tak ciangin ah, Topa aw, bangtan vei hong za lo in om ni lo ding na hiam cih Habakkuk in ah thum ngeungau mah bangin ah, tuni in ah Pa Thang le Nu Lun Tawngte a lungsim uh maw, a lungtang uh na mahmah ding a, tun a pau in a nusia lailai ciang. Tenin zong gen khin in, aman tu zawh kum bangzah hiam ciah kik ding, nu le pa, u le naute tawh kimu kik ding, lungdam bawl kham kik ding cin. Ahi zongin ah mihingte nuntakna ei khut sung om lo in ah, Topan a bawl in zong hong dong lo a, a lak in, lak kik ciang zong hong dong lo in ah, a lak kik suak ahih ciangin ah, tua pen i theihsa mah bangin tua tawh tha la kihehnem ding tua gen nuam ing. Tua sung mah, tua kawmkal mah panin ah ka gen nop thu ah, tuma kum nih lai inn lam va ciah, kha thum vilvil bang pai in a Khamkhua ah, Tahan Kawlpi ah, Pidawta lam ah va zin kawikawi, a nupa uh a, a kisap leh Bible study pia, a kisap leh sermon, a kisap leh worship leader sem, musician bik ziahziah. Bangzah tan thupi. Ei e le inn lam i pianna, i khankhiatna, i khua, i pawlpi a ciah leng mi in tua bang munah hong zang tam? I siate in a pulpit uh hong awn ngam tam? Kingaihsut huai mahmah hi, kingaihsut huai. Tua ahih manin ah leitung thu bek hi lo in ah kha thu ah, kha thu ah zong etteh tak mahmah amau nupa ahihna tuni-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah tu laitakin ah hih Habakuk a lian 1 a neu 2na sung a gen mah bangin a lungsim uh amau na mahmah kha ding a, a tel nop uh thu tampi tak om ding hi cih tua gen nuam ing. Habakuk a lian 2 a neu 1na sungah bang na ci leuleu hiam cih leh, ka khuadakna tausang tungah kahto in, Topa in kei tungah bang hong gen ding a, ka lungkim lohna teng hong bangci dawn hiam cih ka ngak hi ci. Amen. Topa i dawn loh, Topa i dawn ding ngak. Topa i dawn ding ngak. Habakuk zong pen bel amah zong maw, phun zel, ngak lah lua. Mataw. Topa dawn ding ngak ngeu. Topa dawn ding ngak ngeu. Ngimna, tupna, gelna tampi tak nei. Sum le pai tampi tak zangkhia. Hun le tha le ngal. Zomite pau in ci leng nektak silhtak. Aw, nek awl, silh awl a, inn lam khak. Kei. Mataw. Topa aw, ka lawm ka ngualte in zong inn nei ta. Maw, Ka lawm ka ngualte na zong mawtaw hi nono teng ta. Ka lawm ka ngualte in zong tu bang nei kei ta. Ko nupa bang hun ciang suan le pak pia ding na hiam ci a kipan a thupha bawlna uh, a hanciamna uh, a sepna tungtawnin Pasian tung panin ah a phi ngaklah mahmah khat hi ngai. Habakkuk in ka khuadak hi ci. Topa kiang panin ah koi bangin ah Topa in hong dawng tam ci-in ah ka ngak hi a cih dan tuni in ah Pa Thang le Nu Lun Tawngte in ah ngaklah mahmah kha ding. Ngaklah mahmah kha ding hi. Habakkuk a lian 3-na a neu 17, 18, 19 tawh khup le. Theigahte a ut khin a, lengguite a gah kei zongin, olive kungte gah lo a, lo ah an a piang kei zongin, tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zongin, Topa Pasian pen hong honkhiapa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Amen. Amen. Khutbetna tawh Topa kammal muak zia ding ute naute. Topa Pasian keima thahatna ahi hi. I ci zo lai ding. I ci zo lai ding. Topa Pasian keima thahatna hi. I ci zo lai ding. Te naute, i tenna America leitang ah maw, suicide ci, amah le amah a kisih bawl mimal phazah pen maw, motor accident sang tamzaw hi. Bang hang? Lungkia hi mawk hi. Tuate sungah Khristian bangzah om ding i tuat a? Tam mahmah ding. Jesu thu za ngei dia? Za ngei lo ding e. Piangthak dia? Hon khat piangthak lo ding cia. A yang kisih bawl. Kisih bawl. Bang hang? Tena i gen mah bangin ah, i tuahkhak thute pen Topa min tawh nang lo, Topa min tawh puak sawm lo, ci le sa tawh pua keikai mah, a sawtna ciang pua zo lo in ah, nuntakna nangawn ki-it zo nawn lo. Inn lamah zong om, gamdangah zong om. I lengaih nu le pa, sanggam ten hong nusiat tak ciangin ah, sihui hun zong tung nai lo a, luang khat a kibehlap zong mawk hi lam. Bang hang? Pua zo lo, pua zo lo. Pua zo lo hi mawk. Lauhuai mahmah, lauhuai mahmah. America i tun hangin ah vantung gam hi nai lo ahih man. Bek tham lo in ah, leitungah tua dan a tam pen bang ei a, Japan, America zong tam citak a tam hi. Tam citak a tam hi. Tua ahih manin ah i thu-upna hih bang munte i lah ding thupi ahi. Amen. Ei khu i sasa kei, ei bek a tuak dan a kingaihsun. Oh, bangci maw, kei bangci deuh ka hiam? Sawltak Paul in zong Korin pawlpite kiang bangci, note mai-ah mi tampi takte tuahsa vive mah hi. Nu le pa it lo kuamah om kei ni e. Ahi hang i tuah taktak ciangah ei a it phadiak dan a kingaihsun hi na. Pua keikai pek, pua keikai sawtna ciangah nuntakna nangawn ki-it zo nawn lo liangah i om khak le maw? I it mahmah, i ngaih mahmahte khat in hong nusiat tak ciang maw, i nuntakna nangawn ki-it zo nawn lo a i om khak le maw? Khatna ah, Jesu neisa na, na sunga om Jesu, na sunga om Kha Siangtho tenna biakinn a susia ding na hih manin lauhuai mahmah hi. Lauhuai mahmah hi. Sawltak Paul in a tua ka sunga a om pen kei ka hi nawn kei a, ka sunga om Jesu a paupau hi ci. Jesu a nungta ta hi ci. Tua ahih manin ah, dahna i tuah tak ciang a dah lo kuamah om kei ni. Tena Pa Thang gen in ah, ka pa gim mahmah laitakin nasepna pan ka khitui luang, inn ka tun ciang khitui luang. Hong nusia ta ei cih phone ka zak tak ciangin ah, ka san tak ciang ka khitui luang. Ahi zongin ah, tua khit tak ciangin ah, David kumpipa i nuntakna dan. Zantak a inn a paiten thei ding. Tawi zilzial, kap vet lo. A mai zong san nawn lo. Thupi mahmah hi. Thupi mahmah hi. David kumpipa in a ta i tun nading aman tel ahih manin amah pen kisil sitset, puansiang silh, kithawi sitset, an ne phitphet. Tua dana thu um mite i om theih ding thupi. Zomite pen Khristian i suah a kum tampi tak hi khin napi in ah, sihna manna tungtang bangah i nat lai zong kiveh zo khol lo. Bangci, sial go, lawi go, bawng go, vok go. Ngaihsut huai mahmah. Ngaihsut huai mahmah. Kal bangzah hiam, ni bangzah hiam aw, khat tak kitut kei in ah, kikah kei in ah. Aw, lawki hun lai bel lap kei veng a kigen ngei thu ah pen. Mau ni tampi kikoih, ni tampi kitutpih, ni tampi sawm kigiak hi. Sawm kigiak hi. Nipi ni in ah i zak tak ciangin ah kidah mahmah in kei zong, aina ka del leh Pittsburgh a gospel pai dingte zong bang in ah, tua leh Tengnu Nu Lun in ah, U Thang aw, khuan ni bangzah ngen ding ka hiam? A U Thang in dawng nai lo in, honpipa pen amah a kam manlang ci diam a pil mai nom in ah, honpipa in dawnsak vat e. I kon le sum ngah, i kon kei le ngah lo hi ziau ei ci. Tua dan hi in ah, tua in amau ni nih, ni nih sung maw, ni nih sung. Tuni le zing ciang khuan ngen hi. Te naute, hong nusiate a tun nading nang thei hang. Hong thokik ding lai nawn lo. A nuntak lai in ah, den in ah inntekte in gen, ka nu le ka pa, ko nupa tung khasia lo ding hi. Lungdam taka i ki-et ding, lungdam taka i kivak ding, lungdam taka i kisilhsak ding hi in ah. Nusiat khit khawng ciang a kal khat kal nih khawng day off kei in ah, ta, lu khawng leisan nuam kei i om khak le pen, aw, ahi ding mah hiam a, Khristiante? Ahi ding mah hi ding mah. Ahi ding mah hiam? Kidot nop huai mahmah hi tuni in ah. Tuni in ah hih Habakuk a lian 3-na sung a gen mah bangin ah, te naute, leitung ahih leh dawimangpa le a pawlte i huzap, a pawlte i nasepna pen a kituak toto ding hi. Thu um mite in maw, thu um mite in ah, Mangte in ah physical blessing ci in ah, hih mitmuh theih, lawn theih thupha tawh mi upna pen tehteh den thapai mawk hi ve. Tehteh den thapai. Hihte a cinna phadiak. Hihte pen tu dong inn nei lo. Hihte pen mawtaw dong nei lo. Hihte pen tua ci diak. A thu upna man lo hihte peuh ci mah tawh. Hihte thu la ngen ngei khol kei ven, biakinn zong tung melmel kei ven, a dau pai kei, nasepna khong a nai tha khong khangkhang kei in ah. Um mawh lopi a Pasian thu um mahmah hihte peuh ci bang mah ta. Physical blessing, hih mitmuh theih, lawn theih tawh in thu khen mawk. I Lai Siangtho in tua ci lo hi. I Lai Siangtho in maw, Pasian na nasepna a zai semsem leh, na thuk lut semsem leh, kha sungah na thuk lut semsem leh maw, zetna zong khauh mahmah ding. Haksatna zong nasia mahmah kha ding. Bang hiam cih leh dawimangpa'n pen tuate mah zong ze-et taksa hi. Lengtong kam khen in ah bang ci a, dawimangpa zong menta mite khawng thong ze-et lecin. Nidang in ah galkapten gal do ciang a mai pan ah a nautangte do. Tuhun ciang amau pil ta in a nung a tayin mute vik hi ci. Tua dan mah in ah leitung i nuntak sung in ah ei Khazih nungzui, Jesu a neisa, piangthaksa, thu um mite in ah nisim i tuahkhak thu, mitmuhna panin ah theigahte bang hut khin tawh kibang kha inteh. Lengguite zong gah lo tawh kibang kha inteh. Olive kumte zong gah lo in a kung bek om kha inteh. Lo ah zong an piang lo phial om kha inteh. Tute zong si khin mai kha inteh. Mite in puan hoih si, nono, mawtaw hoih nono teng, hawl, ahih kei leh a tuamtuam. Mite daupai mahmah, ei pen sum i kholkhol a, kikhol man lo, kinelhsiah ngei mahmah lo, a bang ci hiam? Sawm a khat man mah ve hong aw, piakkhiatna zong hanciam mah ve, i deih man Pasian na sem kei mah ve hong aw. Bang ci kei hiam? I ngaihsutna keu khat hi, ahi zongin Topa Pasian pen kei hong honkhiapa ahih manin lungdamin ka kipak lai veve ding hi. Amen. Ute naute, eite a hong honkhia i Topa i mangngilh het lo ding kisam. Hih a gen nopna bang hiam cih leh, tua dena i gen leitung nate sangin ah kei mawhna hanga hell meilipi sung tung ding kim lai a hong honkhia Topa hangin ah ka lungdam lai veve ding hi ci. Daniel te lawmtan bang ci a, ka Pasian in hong honkhia ding hi. A zenzen hong hotkhiat kei leh zong na milim mai peuhmah ka kun tuan kei ding hi a cih dan. Tapidaw nuntakna taktak i cih pen tua hi, ute naute. Tapidaw nuntakna tak, upna tawh, i upna pen i gamtatna tawh, i nuntakna tawh lah ngiat ding hi. Tuni in ah, hong paisan U Sum, Pa Sum, U Sum hangin ah i dah mahmah. Ahi zongin a tun nading thei hi hang. A dam lai-in ah lungkim takin ah en ni hang. Hampha sa mahmah ing. Tuni in ah gamdang i pai tak ciang maw, gamdang i pai tak ciang ah si le hing, si le hing kikhen bang hiam? Na ngaihsun kik le cun, i pianna i khankhiatna khua pan i dinkhiat zawh kum bang a pha ta hiam? I nu i pa i sanggamte i it mahmah, i khua i tui i pawlpite tawh i kikhen zawh kum bang pha ta hiam? Khangluite cih dan in ah khang masa pai masa din tuat le hang. Ute naute, sum le pai na kicin bek ciang ciah sawm ken. Ngaihsun in. Leitungah khang nih kinungta lo hi. Tuni in ah Pa Thang le Nu Lun Tawngte tuma kum nih lai in ah a pianna a nu a pate, a sanggamte, khua le tui pawlpite tawh hun nuam tak va zang thei in, lungdamna thu zong gen in, amau hangin ah zu dawn lai, khaini, kumphawng, sahdah, tuibuk muam lai mi tampi takte zong kikhel lo in ah Jesu lim le mel sut lawh pen ama nasepna tampi tak a gah mu hi. Pasian nasem i cih pen hih pulpit tung pana thugente bek hi lo in ah, thu um mi khempeuh Pasian nasem i hih mah bangin, tuni in ah Kawlgam khuahun hoih kei mah, bangtan sawt ding Pasian bekin thei inteh. Ahi zongin ah sum leitawi phial i hi zongin ah, lampi zongin ah, dampih lai i nu i pate, sanggamte, it le ngaihte va vil ding hi hang ci-in ah kei hanthawn nuam ing. Tua ahih manin Pa Thang le Nu Lun hampha sa mahmah ing. Topa Kha Siangtho hehnemna bucing pia ta hen. Biakpi in dingto ni maw, dingto ni in ah. Ken hun zaw lungdam kohna ngei ning maw. Topa Pasian, tuni-in nangma min tawh Upa Thang Boi le Nu Lun Tawngte nupa ahi zongin, Topa Pasian, u le nau a kuamah peuh, a dahkapte khempeuh hehnepna hun khat nong nei theihsak a nong zawhpih manin ka lung uh dam mahmah hi. Topa Pasian, mihingte kihehnepna in hih ciang bek hi a, ahi zongin ah Kha Siangtho nangma kiang pan hong pai hehnepna bucing amaute tungah hong tungsak ta in. Pa Pasian, tu-in ah pute teng in ah itna tawh tute a dahkap tute ahi zongin ah, Pa Pasian, pawlpi mite nek ding dawn dingte piakkhiatna uh ka zangkhawm ding uh hi. Itna tawh hong kiluikhia mo le niangtuite ahi mah bangin, Topa Pasian, ki-itna khangsak semsem, nekna dawnna hong suaksak in ah, mihingte kipiak thei lo nangma kiang pan pai hehnepna bucing le thatakte hong tun zawhna le ka ngah zawhna uh nekna dawnna hong suaksak ta in. Honpa Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen.